Hello, I welcome you to my Yoruba language class. In our class today, we shall be learning about family and relationship. Alright, let's go. Father, Baba. Mother, Ìyá. Child, ọmọ. Boy, ọmọdékùnrin. Girl, ọmọdébìnrin. Older child, ẹ̀gbọ́n. Younger child, àbúrò. Sister, ẹ̀gbọ́n tàbí àbúrò obìnrin. Brother, ẹ̀gbọ́n tàbí àbúrò ọkùnrin. Parents, òbí. Husband, ọkọ. Wife, ìyàwó. Concubine, àlè. Man, ọkùnrin. Woman, obìnrin. Grandfather, bàbá àgbà. Grandmother, ìyá àgbà. Aunt, arábìnrin òbí. Uncle, arákùnrin òbí. Male, akọ. Female, abo. Child, èwe. Youth, ọ̀dọ́. Teenager, ODOLANGBA. Adult, AGBALAGBA. Friend, ọ̀rẹ́. Boyfriend, ọ̀rẹ́kùnrin. Girlfriend, ọ̀rẹ́bìnrin. Family, ẹbí. Relative, ìbátan. Kin, ìyekan. Half brother or sister, ọbàkan. In-law, àna. Childminder, ALAGBATO. Visitor, ALEJO. Neighbor, aládùúgbò. Landlord, ONILE. Tenant, AYALEGBE. Housekeeper, ATUNLESE. We have come to the end of the lecture. We will meet in the next class.